Avant d'être un entrepreneur, nous sommes des êtres humains. Lorsque nous hésitons à entreprendre ou que nous rencontrons des problèmes pendant la mise en œuvre d'une idée entrepreneuriale, cela vient d'abord et toujours d'une problématique humaine. Alors juste avant de regarder cet épisode de Parcours d'entrepreneur, je vous invite à faire pause et cliquer sur le premier lien en description afin de voir et comprendre ce que je vous propose, afin de passer outre les problèmes humains et toujours performer, même en période de crise. Et maintenant, bon épisode. Abonne-toi. Bonjour, bienvenue encore une fois pour un parcours d'entrepreneur. Merci de suivre cette émission. Je vois que ça vous convient. Ça me fait super plaisir de présenter de nouvelles personnes, des nouveaux parcours. Aujourd'hui, je suis ravi, vraiment super heureux de vous présenter Kazumi. Kazumi que j'ai rencontré il y a une dizaine d'années maintenant et qui a un parcours vraiment particulier, exceptionnel. Allez, nature. Donc, bonjour Kazumi, merci d'être là. Et présente-toi, dis-nous qui tu es, ce que tu fais et fais-nous rêver. Merci Jimmy. Oui, je m'appelle Kazumi, donc ça fait, je suis japonaise déjà, je suis née et grandi au Japon. Et après, quand je suis venue en France, ça fait 28 ans que je suis en France maintenant. Et je suis venue en France pour trouver le chemin, le chemin que je cherchais désespérément au Japon, parce que j'étais plutôt perdue et j'ai envie de sortir du Japon pour trouver quelque chose de mon chemin. Et donc, quand je suis venue en France, je ne parlais pas du tout français. Et du coup, donc, j'ai mis pas mal de temps pour apprendre la langue française, un an et demi, dans une école de langue à Cannes. Et ensuite, je suis entrée dans une école de mouvement à Paris pendant un an. Et puis après, j'ai commencé la formation de danse contemporaine pour être le professeur de danse. Mais tout ça, j'ai mis beaucoup de temps parce que c'était difficile à trouver mon chemin. Voilà, je suis venue comme ça pour trouver le chemin, mais le chemin, c'est pas évident de trouver. Donc, j'ai essayé beaucoup de choses et testé et pour trouver quelque chose qui me plaise. Et la danse contemporaine, par hasard, donc je pense que je me souviens, si je me souviens bien, j'ai vu un spectacle de danse contemporaine. Et du coup, ça m'a beaucoup plu, ça m'a beaucoup touchée et je me suis dit, c'est ça, le chemin. Et du coup, donc j'ai commencé la formation et puis j'ai mis beaucoup de temps aussi pour avoir le diplôme d'État de professeur de danse contemporaine. Et puis après, donc après avoir un diplôme, j'ai commencé à donner le cours de danse contemporaine et l'assouplissement. Justement, l'assouplissement, c'était comme l'échauffement de la danse contemporaine. Et j'ai commencé comme ça. Donc, ça fait il y a 20 ans maintenant. Et donc, quand je voulais rester en France, donc je suis restée et puis je ne voulais pas entrer au Japon. Je pense que pour moi, le Japon, la vie est devenue un peu difficile parce que la vie en France, ça m'a beaucoup plu parce que justement, je me sentais libre et ça me permet de faire ce que j'aime. Voilà, c'est la danse. Et donc, j'ai senti cette liberté-là. Donc, du coup, je suis restée et j'ai continué à donner le cours de danse et à l'assouplissement en même temps pendant longtemps. Et ensuite, après, j'ai commencé à danser avec plusieurs compagnies. Et avec souvent, c'est la compagnie de théâtre, parfois le groupe de musiciens. Et parfois, il y a d'autres domaines, d'autres compagnies, d'autres domaines. Et je commence à danser et créer la pièce avec ces compagnies. Et grâce à la création que j'ai fait avec eux, vraiment, j'ai beaucoup voyagé partout dans la France, en France et en Europe. Parfois, je suis partie en Liban aussi, au Moyen-Orient, parce que j'ai rencontré une
une danseuse chorégraphe libanaise. Et grâce à ça, que je suis partie un peu partout au Liban plusieurs fois et faire une création avec elle et voyager dans le monde, dans le Moyen-Orient pour découvrir et tout ça. Et puis pendant 10 ans, je pense que j'ai beaucoup voyagé pour danser et pour le festival, dans plein de théâtres, à l'intérieur, parfois à l'extérieur. Et puis, en même temps, j'ai continué de renseigner, de donner le cours de danse et l'assouplissement. Et puis, au bout de 18 ans, comme ça, 18 ans de renseignement, de danse et l'assouplissement dans un établissement, dans un centre de danse, petit à petit, mais ça fait longtemps que je voulais monter un studio à moi, mais au début, le moment n'est pas venu tout de suite. Voilà, j'avais l'idée que je voulais monter un studio de danse ou d'assouplissement, n'importe, mais j'attendais le moment parce que au début, je ne me sentais pas prête. En plus, je suis japonaise et je ne connais pas grand-chose pour monter la société ou à monter les dossiers, tout ça, ça me paraissait vraiment énorme, très difficile. Je ne me sentais pas capable. Donc, mais en toute façon, j'étais assez occupée de faire des spectacles pour voyager et donner les cours et ça m'a pris beaucoup de temps. Donc, je me suis dit, bon, j'attends, tout simplement. J'attends le moment qui arrive, le moment. Et j'ai attendu, tout simplement. Et puis après, donc là, tous les spectacles est passé. Donc là, après, il n'y a plus de spectacle, il n'y a plus de date. Donc, je me suis dit, voilà, maintenant, c'est le moment de faire ce que je veux. Ça veut dire monter un studio. C'est Maria maintenant, il y a 3 ans. Il y a 3 ans. Et je commençais d'abord. À ce moment-là, je me sentais prête. Voilà. C'est pour ça que je me suis lancée pour d'abord monter une société. Ça, c'est quelque chose vraiment que je ne connaissais pas du tout. Mais j'ai tellement envie, vraiment, l'envie était très, très forte. Donc, je me suis lancée, mais finalement, grâce à beaucoup de monde, que j'ai pu vraiment monter la société, tout est administratif. Ça a été, c'est pas toute chose que j'ai pu monter la société, mais c'est vraiment grâce à beaucoup de monde. Et aussi, ensuite, chercher d'abord le lieu. Pour monter le studio, il faut avoir le lieu. Donc, j'ai cherché partout, surtout à Paris, mais quartier Bastille, parce que je travaillais, je donnais le cours au l'assouplissement et la danse dans le quartier Bastille. Donc, j'ai cherché le quartier Bastille, mais c'est pas facile. Pour trouver un local pour la danse et le yoga, c'est pas du tout facile. Mais je pense que pour d'autres choses, pour le bureau, non plus, c'est pas facile. Mais pour le studio de yoga, de danse, c'est encore plus difficile, je pense. Parce que le propriétaire ne m'a pas fait confiance. En plus, c'était la première fois que je monte le studio. Je n'ai pas d'expérience. Du coup, personne ne m'a fait confiance. Donc, j'ai visité plein d'endroits. J'ai demandé plusieurs fois, plusieurs locales à chaque propriétaire, mais souvent, la réponse était non. Donc, après, c'est le dernier moment, 2-3 mois avant l'ouverture de studio. Donc, ouverture studio, j'ai déjà annoncé, avant de trouver le local, j'ai annoncé à tout le monde. J'ai dit que oui, septembre 2018, j'ouvre le studio et venez. Mais je n'ai pas encore trouvé le studio, mois de mars, mois de mai et tout ça. Mais un coup de chance et j'ai trouvé finalement un local vraiment super idéal, juste à côté de métro et à Bastille, métro Bastille. Et donc voilà, donc j'ai fait des travaux et puis j'ai préparé pendant les vacances d'été. Non, j'ai pas pris presque de vacances, mais c'est pas grave.
Et j'avais vraiment envie d'ouvrir le studio le septembre 2018 et j'ai réussi d'ouvrir le studio. Et bon, mais c'était pas, le travaux n'est pas complètement fini, mais c'était plus grave. J'ai pu accueillir mes élèves et puis et commencer à donner la vie dans le studio et commencer à, à collaborer avec mes collègues aussi. Donc ça a été un grand changement pour moi, pour ma vie. Voilà, j'ai l'impression qu'enfin, j'ai pu réaliser mon rêve, mon projet de longue date. Mais après l'aventure, ça continue, ça continue, ça continue. Mais c'est beaucoup de grands changements. Mais la différence, c'est que c'est un peu comme, comme le studio, c'est comme chez moi. Voilà, j'accueille tout le monde à chez moi et prendre soin de tout le monde et pour donner un peu de bonheur et la détente et bien-être. Voilà, donc je suis contente de faire ce métier parce que ça donne vraiment, comment dire, euh, on peut partager le bonheur. Voilà, c'est ça. C'est ça. Ok. Bah, en fait, si je dois donner un témoignage, hein, parce que j'en profite, c'est que je suis pas sûr de t'avoir déjà dit ça, mais moi, en fait, quand j'ai découvert, donc en effet, j'allais à l'Asti, je t'avais rencontré là où tu travaillais à l'époque, et je vois ce cours qui était tout le temps plein, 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 et principalement, il y avait très peu d'hommes, en fait. C'était beaucoup de femmes qui étaient là. Et je me suis dit, bon, j'ai mal partout. J'avais un prof de yoga avec qui ça se passait très, très bien à l'époque, mais elle est partie sur Biarritz. Et je me retrouve sans prof de yoga et j'ai pas retrouvé, j'avais peur de ne pas retrouver là, quelque chose qui me plaît, etc. Je me suis dit, là, j'en ai marre et j'arrive pas à le faire tout seul, je vais essayer. Et là, j'arrive là pour la première fois, on devait être, je sais pas, une vingtaine, presque 30, enfin, c'était énorme. Et c'est vrai que tout de suite, euh, alors que tout autour, c'est de la musique très forte, c'est machin, là, on arrive dans ta salle et il se passe plus rien, quoi. C'est vraiment grosse détente. Et là, les gestes, bon, voilà, il n'y a pas de compétition, quoi. On fait ce qu'on peut, là où on en est. Et c'est ça que j'ai trouvé intéressant aussi, c'est que tu nous accueillais avec notre niveau. Et voilà. Donc, bah, c'était mon témoignage. Donc, merci pour tout ce que tu as apporté. C'était vraiment. C'est ça, les élèves viennent pour se détendre, voilà, pour faire du bien pour soi, prendre le temps pour soi, pour se faire du bien pour soi. Aucune compétition, on n'est rien, et c'est vraiment pour être bien. Voilà, c'est ça. Alors, du coup, est-ce que je peux me permettre de revenir un petit peu en arrière? Ouais, bien Euh, sûr. Quand tu as, parce que tu disais, voilà, je cherchais mon chemin, et si c'est pas discret, tu avais quel âge quand tu cherchais ton chemin et que tu étais encore au Japon et que tu t'es dit, il faut que j'aille. Et après, pourquoi la France aussi? Parce que du coup, il y a plein de pays autour du Japon. Oui, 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 oui. Bah, j'étais vraiment perdue à partir de après lycée, donc 17, 18, c'est ça? Oui, oui, 18, 17, 18 par là. Et j'étais toute seule, j'ai habité toute seule à Tokyo. Et j'étais dans une université et section théâtre. Et mes théâtres, parce que c'est par hasard. Je voulais faire quelque chose d'artistique, ça, j'ai senti que je voulais faire quelque chose d'artistique. Mais je ne savais pas quoi. Quel artiste, un métier artistique. En plus, au Japon, là, le métier artistique, ça n'existe pas. Ça veut dire que les comédiens, l'artiste, chanteurs, chanteuses, danseuses sont un peu comme deuxième métier. Ça veut dire que des gens qui ont un métier principal et ils font ça pour le plaisir. Voilà. C'est pas considéré comme métier comme on pense. Mais quand même, j'avais envie de entrer et travailler sur le métier artistique. Donc, je suis entrée dans le théâtre, mais complètement perdue, voilà, artistique, mais je ne savais pas. Et en plus, la vie à Tokyo toute seule, ça m'a pas stressée, mais c'était difficile. Je me sentais vraiment beaucoup de solitude. Il n'y avait pas,
pas beaucoup d'amis non plus et j'ai l'impression que je cherche éternellement qu'est-ce que je voulais faire. Et en même temps, je ne faisais pas grand-chose. Et du coup, j'ai cherché de sortir de Japon et d'abord, j'ai pensé à New York parce que j'aime bien la danse déjà, parce que je suis une grande fan de Madonna et j'adore la danse. C'est pour ça que j'ai commencé la danse. Hein. Vraiment, quand j'avais 14 ans, j'ai découvert Madonna et depuis 14 ans, je suis fan de Madonna. Et j'ai dansé avec son vidéo plein de fois. Et puis du coup, je me suis dit, ah, la danse, peut-être que je voulais aller à New York comme Madonna, tu vois. Mais New York, il n'y a personne, je n'osais pas. Mais en France, mon prof de théâtre, elle a fait une école de mouvement à Paris. Ah, Et j'ai beaucoup aimé son cours. Donc là, peut-être c'est mieux d'aller, c'est mieux de trouver un point d'attache, point de chute, on peut dire. Et que voilà, c'est par hasard que j'ai décidé d'aller en France, à Paris, pour faire une école de théâtre. Donc c'est comme par hasard. mais alors, du coup, tu arrives à Paris. Tu as autour de 17-18 ans, c'est ça? À Paris, c'est autour d'abord, je suis venue en France quand j'avais 22, 21, 22, quelque chose comme ça. D'accord. Ouais, je ne me Donc, souviens pas exactement, mais 22, quelque chose comme ça. mais alors, du coup, au moment où tu décides ça, parce que ça, c'est la question que je demande un peu à tout le monde, mais tu décides de Mm. partir en France pour faire du théâtre. Donc, un métier qui apparemment n'est pas un métier au Japon. Comment tu es Mm. accueilli par ton entourage, ta famille, tout ça? Comment ils voient ça? Bah, ils sont, je pense qu'ils étaient assez étonnés, mais étonnés, un peu de doute, mais quand même, comme j'avais vraiment envie et j'ai convaincu mes parents. Bon, pendant longtemps, j'ai expliqué à mes parents que je voulais sortir du Japon et aller au étranger pour faire de mouvement, théâtre de mouvement, à l'école de mouvement. Et, et pendant plusieurs années, j'ai commencé à expliquer tout ça et enfin, ils ont accepté et m'ont aidé à partir en étranger. Ah, ils t'ont aidé. Super. OK. Oui, oui, donc j'ai convaincu mes parents et puis ils ont dit que bon, tu pars si tu veux, vas-y, et ils peuvent m'aider financièrement et tout. Mais ils pensaient plutôt de revenir après 3 4 ans, tu Mhm. vois, 2 3 ans d'études comme ça à Paris, et puis ils pensaient que je reviendrais au Japon. Mais ce n'était pas le cas. Je suis restée. D'accord. Mais même au début, c'était difficile à trouver le chemin. J'avais vraiment besoin de temps pour trouver mon chemin et puis à continuer ce chemin-là. J'ai mis beaucoup, beaucoup de temps, vraiment beaucoup de temps. Donc, tout est un petit peu en retard par rapport aux autres. Parce que quand je suis entrée en la formation de danse contemporaine, de professeur de danse, j'avais 26 ans. Et mes camarades étaient 17, 18, 20 ans, tu vois. Donc, toujours, il y avait beaucoup de décalage, mais c'était pas grave. Moi, tellement j'étais contente de faire la formation de danse, enfin, ce que je voulais faire depuis longtemps. Donc, c'était pas grave. Voilà, je pense que j'ai fait tout ça, la formation et d'examens difficiles, toutes épreuves. Et j'ai dépassé, comment dire, j'ai pu traverser, j'ai pu réussir parce que j'avais vraiment le passion sur la danse. Oui. D'accord. Donc, Mm. c'est vraiment ça qui t'a maintenu à flot et qui t'a permis de toujours continuer à avancer, peu importe ce qui se passait. C'est ça, c'est ça. Même si j'étais pas sûre que je peux gagner ma vie, tu vois. Même si j'étais pas sûre que je peux gagner ma vie avec la danse, j'ai pas pensé à ça, mais vraiment tellement j'ai envie de commencer commencer à apprendre la danse contemporaine. Et là, vraiment, je n'ai pas du tout pensé. Je suis entrée, poum, dedans. J'ai plongé dedans. Et après, petit à petit, le chemin a commencé à ouvrir devant moi, en fait. Donc, c'est ça ce que je ressens comme ça.
Ok, donc du coup, Même, pardon, mm, pardon, dis-moi. même après de rencontrer avec les gens, bah, les chorégraphes et les danseurs et les musiciens qui travaillent plus tard pour la création, ça aussi, je suis entrée dedans. Bah, par exemple, n'importe quel événement, l'improvisation ou pendant le stage, n'importe, je suis entrée dedans juste pour moi parce que j'ai beaucoup aimé d'improviser avec les musiciens, avec d'autres danseurs, tout ça, et je n'ai pas du tout pensé à gagner ma vie avec ça, autant que danseuse, tout ça, mais je suis entrée dedans parce que ça m'a beaucoup plu, j'avais envie. Et du coup, ça a créé le lien et la rencontre et que bah, entrer dans le domaine de spectacle. Donc, Mais alors, que du coup, ça, oui. excuse-moi, du coup, tu dis, je le faisais pas pour gagner de l'argent. Donc, du coup, tu le faisais. Bon, tes parents t'ont Mm, aidé un peu au début de ce que j'ai compris, mais à mm, quel moment finalement tu as commencé à devenir, à te dire, bah, tiens, je peux gagner ma vie, ou en tout mm, cas, je peux essayer de gagner de l'argent en dansant ou en donnant des cours. Ça t'est venu comment? mm. Oui, en fait, j'ai pas pensé pour gagner d'argent, ça veut dire que c'était comme, j'avais pas confiance en moi parce que je suis japonaise, je suis étranger déjà, et j'ai j'ai- j'ai pensé que je n'ai pas capable de devenir un professeur ou donner le cours et gagner d'argent. Je n'ai pas du tout senti confiance, voilà, en moi. Mais pendant la formation, petit à petit, à apprendre, j'ai commencé à apprendre certaines techniques pour être professeur, donner le cours. Et aussi, en même temps, j'ai pris énormément de cours en privé avec plein de professeurs. Et petit à petit, j'ai commencé à avoir un petit peu de confiance. Ça veut dire que je me suis entraînée dans l'école. Et pendant la formation, que je commence à sentir que peut-être, oui, je peux devenir professeur de danse et d'assouplissement et, et donner des cours et gagner d'argent. Voilà. Et ça est devenu un petit à petit. Au début, non, pas du tout. Je me sentais que je ne suis pas du tout capable d'être professeur. Et ton premier cours, du coup, tu le donnes à quel âge? Bah, les élèves, tu veux dire? Non, non, Moi, le premier cours que moi, tu donnes. 30 ans, 29, 30 ans. D'accord, oh, bah, ça a été vite en fait, hein. Ouais, ouais, vite, mais bon, bah, mes camarades, ils ont commencé à donner déjà dès 20 ans. Hein. Ok. Après, Ouais. après tu as Zuckerberg, tu sais, il a fait Facebook à 24 ans, hein. Bon, après, voilà. Mais- Mm. donc, non, ce que je veux dire, c'est que on peut toujours se comparer à meilleur, mais dans l'idée, c'est Oui, que de oui, par ton oui. parcours, ça reste rapide, puisque tu es arrivé en France, tu avais 22 ans, à 27 ans, tu donnes des cours. C'est moi, je trouve Mm. ça. Alors, 7 ans, non, hein, bah, 29, 30, plutôt 30. Ok, bon, Plutôt très 30. bien. Donc, oui, excuse-moi, j'ai dit, dans ma tête, c'était 7 ans, pardon. Donc, oui, ok, 7 8 ans après, tu donnes des cours. Euh, Mm. c'est propre, c'est très bien. Ouais, oui, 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 mais bon, pour moi, c'était ouais, long chemin. Vraiment long chemin parce que, comme je t'ai dit au début, quand je suis venue en France, je ne parlais pas français. Oui. Pas du tout français. Donc, du coup, vraiment, j'ai mis beaucoup de temps pour apprendre voilà, à parler et parler en français. Et puis, donner le cours de danse en français, c'était mon handicap. Ben, toujours, c'est mon handicap. Mais c'était difficile. Au début, c'était pas possible. Hmm. Je n'ai pas du tout osé de donner le cours, mais bon, après, bon, bah, je me suis entraînée pendant la formation, on s'entraîne. Donc, après, voilà, ça a été. Mais je vais me permettre juste un petit truc parce que c'est mon petit côté casse-pied, mais si tu regardes, demande aux gens qui ont commencé autour de 20 22 ans à donner des cours, demande-leur de partir au Japon, donner un cours en japonais. Oui, c'est difficile. Tu vois? Donc regarde, ton parcours, il est magique. C'est super. Enfin, moi, je trouve ça excellent. Pas bon. Mm, Donc, du coup, si je comprends bien, ton gros moment challenge, c'était finalement d'apprendre la langue pour pouvoir faire ce que tu mm, sais faire, que tu avais compris mm, intellectuellement, mais ça ressortait plus mm, facilement en japonais, qui est ta langue ouais, naturelle, que de sortir en mm, français. Le challenge, ça a été long. ouais. Ou est-ce que tu as connu d'autres challenges que ça, sinon?
ça veut dire, à part de la langue, je veux dire, Ouais, ça c'est pour devenir le professeur de danse. d'accord, Oui, c'est un grand challenge pour moi. d'accord. C'est pas facile du tout. J'ai raté plein d'examens. Vraiment, j'ai raté plein d'examens d'anatomie, par exemple. J'ai raté deux fois. Mais tout le monde passe d'un seul coup, mais moi, deux fois. Parce que ma anatomie en français, même en japonais, je ne connaissais pas. Donc, apprendre l'anatomie en français, c'était vraiment difficile. Donc, j'ai Ouais. raté deux fois, mais j'ai appris pendant 2 ans encore anatomie, mais tout ça, ça, ça m'a servi. Je suis contente de passer autant de temps pour travailler en anatomie parce que maintenant, je comprends bien et j'ai bien appris. Oui, et puis, ce que je voulais dire, j'ai mis beaucoup de temps pour trouver mon chemin, j'ai mis beaucoup de temps pour apprendre le français, j'ai mis beaucoup de temps pour devenir professeur de danse et de yoga aussi maintenant. Mais c'est bien de prendre le temps parce qu'il faut prendre le temps aussi si c'est nécessaire. Et chaque chose en son temps. Et si c'est nécessaire, il faut prendre le temps comme il faut. Parce qu'on apprend énormément. On a besoin de temps pour apprendre. Voilà. Parce que si on essaie de réussir très vite, si c'est pas, le moment, ça ne marche pas. Et tout ça, le temps, ça devient de l'expérience en soi. Donc, je n'ai pas regretté d'avoir mis autant de temps pour venir jusqu'au maintenant. Je pense que c'était nécessaire. Bah écoute, oui, moi je trouve ça admirable. Une fois de plus, hein, chaque fois, c'est vrai que je mets les entrepreneurs que j'ai en interview en avant, mais c'est vrai que enfin, je suis obligé de le dire, ne serait-ce que le travail de la langue, faire les études dans la langue qui n'est pas la tienne, parce qu'il y en a qui arrivent, ils ont déjà des diplômes et ils font juste une sorte de, voilà, toi, tu as tout appris sur place dans une langue que tu ne Mm, connaissais pas 3 4 ans avant. Enfin, je veux dire, mm, c'est énorme. Et donc après, bah, mm, effectivement, ça t'a pris du temps. Tu trouves que c'est long, mais en réalité, bah, toi, tu l'as vécu, donc effectivement, ça a dû être long, difficile, de redoubler une fois, redoubler deux fois. Enfin, c'est pas facile, mais dans l'idée, tu as tout appris. Aujourd'hui, tu as créé ton studio. Moi, j'ai envie d'applaudir. mm. Hein. C'est énorme hein, ce que tu as fait. Après, les gens mettront ce qu'ils veulent dans les commentaires. Avec plaisir, je les lirai. Mais franchement, moi, le parcours, il est admirable. Hein. Respect. Euh, Mm. ce que je veux dire, c'est que oui, voilà. Donc, du coup, maintenant, au quotidien, enfin, avant la crise sanitaire, quand tu as Mm. monté ton studio, parce que tu nous as expliqué que ça a été dur, la partie administrative, la partie Mm. où tu disais bah, je suis japonaise, tu as eu beaucoup de refus avant d'avoir enfin le studio. Une fois que tu as eu le Mm. studio et que ça y est, ça Mm. commençait, c'était ton endroit. Donc là, j'imagine, il y a le soulagement, le plaisir, la joie. Et ça a été Mm. quoi, les difficultés que tu as eues une fois que tu étais dans le studio? Difficulté, difficulté, euh, qu'est-ce que c'est? S'il n'y en a pas, il n'y en a pas. Hein. Sentir beaucoup de difficultés. Difficultés, ouais, non, je sentais pas beaucoup de difficultés parce que tellement contente et plutôt tellement contente et aussi pas mal de mes élèves m'ont suivi et du coup je n'ai pas peut-être parfois j'ai senti que la salle est un petit peu plus petite par rapport au nombre des élèves. Oui. il n'y avait il n'y a pas assez de place, c'est tout, mais mes petites difficultés là, oui. Oui, oui, ça, oui, oui, en fait, oui, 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 maintenant je vois. En fait, difficulté, c'est le, c'est autant que euh, gérante. Ça veut dire qu'avant de monter mon studio, j'étais un professeur. C'est tout. Je n'ai pas géré mon studio. Donc, avec mon studio, ça veut dire avec les autres
collaborateurs, d'autres professeurs, je dois gérer le studio avec mes collaborateurs. Donc, avant, j'ai pensé que moi, c'est tout. Mon cours et mes élèves, et c'est tout. Mais maintenant, j'ai mes professeurs qui travaillent pour le studio et il faut que je pense à eux aussi pour développer la cours et tout ça. Ça, c'est pas évident. Parce que pour moi, s'il n'y a pas beaucoup de monde, c'est pas grave. Ça arrive. C'est pas grave parce que c'est moi. Si c'est d'autres professeurs, là, c'est vrai qu'il faut que je fasse un effort pour faire le pub, la communication, tout ça. Mais c'est pas si simple. Tu vois? Donc là, c'est ça qui est difficile aussi. Mais c'est intéressant. Pardon, vas-y. Mais ça demande beaucoup de patience aussi. Patience parce que ça prend du temps pour développer, pour monter un cours et développer, ça prend du temps, au moins 3 ans. Donc, Mais c'est intéressant ce que tu dis parce que je me pose la question. C'est une vraie question que je me pose. Je me demande si ah, c'est au gérant de la salle de réussir à faire venir du monde pour ses professeurs, ou est-ce que ce ne serait pas au professeur lui-même de trouver le moyen de se demander pourquoi mon cours à moi, alors que c'est le même lieu, il a moins de monde qu'une autre personne. Tu vois, c'est une vraie question. Parce que quand on va à ton cours dans la salle, quand tu étais seulement professeur, ton cours, il était plein. Tout le temps. ouais. Mais ça, c'est le temps aussi. Le temps, parce que j'ai mis beaucoup de temps pour développer mon cours, pour avoir beaucoup de monde. Je me souviens bien que quand j'ai commencé mon... C'est normal, personne ne me connaissait. Attends, on recommence à couper, je suis désolé. T'as dit, Ah, ok. tu te Oui, rappelles que bah, ça, je me rappelle qu'au début, il n'y avait personne. Il n'y avait que parfois 2, 3 personnes. Beaucoup de temps, j'ai annulé mon cours parce qu'il n'y avait personne. C'est normal, personne ne me connaissait. Donc, j'ai mis beaucoup de temps à faire, pas vraiment publicité parce que cette époque, il n'y avait pas Facebook ni Instagram. Donc, voilà, tout simplement, je suis allée au studio et puis voilà, de proposer le cours et puis travailler par rapport à mes cours aussi, au niveau de qualité. Puis avec le temps, ça commence à avoir de monde, bouche à oreille. Les élèves qui sont venus à mon cours, ils sont contents, ils ont parlé à ses amis, sa famille. Et bouche à oreille, que ça commence à avoir beaucoup de monde, petit à petit. Donc au bout de 18 ans, j'ai travaillé au Centre des Arts pendant 18 ans et au bout de 10 ans, ouais, vraiment 18 ans, il y avait beaucoup de monde, 30 personnes, parfois 40. oui. Oui, et puis ce lieu-là, le studio de danse, il y avait beaucoup de passages. C'est pour ça que c'était bien aussi. Il y avait beaucoup de gens qui venaient pour prendre le coup de danse. Et les gens venaient pour échauffer avant ou après. Et puis pour mon cours de danse aussi, vraiment beaucoup de gens qui sont venus extérieurs. Beaucoup de passages. C'est ça qui était bien. Et puis, voilà, c'est le temps. C'est le temps. La qualité de cours, oui, mais en même temps, il faut patienter parce que c'est le temps. C'est le bouche à oreille. Et puis, ce que je voulais dire, une chose, en fait, quand j'ai créé Studio 3, mon studio, j'ai préparé beaucoup de perspectives, prospectus, les papiers, les flyers, et j'ai tracé beaucoup de flyers dans la boîte aux lettres de quartier. J'ai fait ça, mais je pense qu'il n'y a pas vraiment beaucoup de monde qui sont venus grâce à ça. Peut-être une, deux, quelques personnes qui sont venues grâce à ça, mais le plus important, plus efficace, c'est à bouche à oreille. Ouais, c'est ça est beaucoup plus sûr et comment dire stable. Parce que les gens qui sont venus par le prospectus, parce qu'ils sont vus par le panneau, la plaquette, qui sont vus par l'extérieur ou par Internet,
Oui, c'est super, les gens viennent comme ça par Internet, parce qu'il y a le site, ils ont vu le site par hasard. Mais bah, il vient, mais il revient pas la plupart du temps. C'est pas, comment dire, c'est pas stable et c'est pas sûr comme, dire, comme un élève, on peut dire. C'est le bouche à oreille qui marche vraiment bien. Ouais, mais, Et c'est plus agréable pour moi. ça revient un petit peu à ce que je pensais un peu, c'est que c'est vrai que du coup, euh, Mm. finalement, quand tu étais au Centre des Arts, parce que tu en as parlé, c'est pas le Centre des Arts qui t'a permis d'avoir du monde uniquement. Mm. Certes, il y avait le passage, mais c'est aussi Mm. toi qui t'es donné, tu t'es remise en question, Mm. tu t'es dit, ah, j'ai que 2 élèves, je vais Mm. retravailler mon cours, et après, Mm. les gens vont aimer, tu t'en as parlé, etc. Et même Mm. si sur ton studio à toi, le flying n'a pas marché plus que ça, toi, ton Mm. énergie, l'énergie, ce que tu vibrais, c'est je veux des élèves. Donc, tu as quand même attiré Mm. à toi, entre guillemets, ce que tu. Enfin, ça peut Mm. m'aider, hein, tu as attiré à toi ce que tu voulais. Oui, bien sûr. Ben, je pense que j'ai vraiment essayé de proposer quelque chose de qualité. Pas juste, voilà, bah, oui, c'est la danse, ben, sinon, ben, yoga, l'assouplissement, quelque chose ça fait du bien, c'est tout. Non, mais j'aimerais bien vraiment apporter quelque chose de vraiment bonne qualité et de bien. Voilà. Ça, j'ai toujours envie de proposer à mon cours. Ouais, parce il faut faire, bah, il faut, bah, il faut faire les deux. La communication, la publicité, oui, mais pas que. Mais s'il n'y a pas de qualité, ça ne marchera pas. Voilà, si c'est pas vrai, ou s'il n'y a pas de l'âme, quelque chose euh, qui vient de moi et envie de partager le bien-être, de l'énergie, par exemple, partager l'énergie, il n'y a pas ça, bah, ça ne marchera pas parce que les élèves viennent peut-être une fois, mais si c'est vide à l'intérieur, Mm. bah, on ne vient pas, il vient pas. Et les élèves sentent, on sent aussi. Est-ce que c'est bonne qualité? Est-ce que c'est vrai, c'est professeur? Et l'énergie est vraie? Est-ce que, ouais, si c'est vrai ou pas? Voilà, c'est ça. Si s'il n'y a rien dedans dans le cours, si c'est vide, bah, là, personne ne vient. Mm. Et ça se voit, ça se sent. Donc, mm, J'en parle, c'est pas pour me mettre en avant du tout, mais c'est vrai que à l'époque, j'avais fait en sorte que tu puisses venir dans l'entreprise où je travaillais. mm, Et ce que tu viens de dire là, c'est exactement, mais mm, exactement ce qui se passait. J'avais que des témoignages comme ça. Ils me disent, non, mais elle est géniale, c'est super, on a envie, on sent qu'elle donne quelque chose. Au début, il n'y avait que les femmes, je ne sais pas si tu te souviens, il n'y avait que les femmes qui avaient droit, et donc les hommes étaient saoulés. Donc après, il a fallu trouver des salles, et comme tu dis, trouver des salles, c'est compliqué, surtout dans une entreprise. Et on a trouvé le moyen de faire en sorte que les salles puissent mm, être disponibles, que tu puisses faire les hommes, les femmes, machin, des fois mixtes. Enfin bref, on a trouvé toutes sortes de solutions pour que tu puisses travailler. mm, Et ce que tu viens de dire, c'est le témoignage que j'ai. Bah, c'était facile, hein, je les avais tous les jours au travail. C'était vraiment ça, quoi. Ce côté où on sentait une authenticité dans ton travail. C'était pas uniquement je viens, je gagne de ma vie et je m'en vais. Il y avait vraiment, tu donnais et tu donnes toujours d'ailleurs de ta personne. Ah, c'est sympa. Ah, c'est super. Moi, je pense que c'est ça. C'est vraiment qu'est-ce qu'on peut proposer. C'est l'authenticité qui est important. Vraiment. S'il n'y a rien, ça ne marchera pas. Ça ne va pas durer. Et puis, c'est dommage. Voilà, c'est dommage. C'est Parce ça. que vraiment, c'est un métier et magnifique parce qu'on peut faire du bien aux autres. On peut voir le sourire, de l'énergie à la fin du cours. C'est ça, c'est ça qui est magnifique de ce métier. Hmm. Mm. Du coup, alors, on a effectivement tous vécu cette histoire de Covid-19 là, qui nous est tombée dessus en mars 2020. Mm. Comment tu t'es adapté, sachant que j'imagine, comme tout le monde, que tu as dû fermer le studio et trouver des solutions.
Comment tu as vécu déjà l'annonce? Comment toi tu l'as perçu intérieurement? Combien de temps ça, si ça t'a perturbé, combien de temps ça t'a perturbé? Et au final, comment tu t'es adapté? Mm. Oui, en fait, donc, comme j'ai expliqué que j'ai monté mon studio le septembre 2018 et depuis septembre, même beaucoup avant, je n'arrêtais pas de travailler de lundi au dimanche. Je n'ai pas eu de jour de repos parce que je voulais vraiment, j'ai complètement concentré dans la création de studio. Même après, j'étais tellement content et envie que studio marche, donc je n'ai pas du tout arrêté. Du coup, le Covid 2020, le studio commence à marcher, 2019 aussi, donc petit à petit, ça commence à marcher, ça commence à avoir beaucoup de monde, petit à petit, et puis les autres profs aussi commencent à avoir un peu de monde, tout. Donc il y avait l'énergie commençait à monter et ça commence à marcher. Et du coup, 2020, donc le mois de mars, c'était le moment. Et l'énergie montait, parce que c'est après un an et demi de la création de studio. Donc, c'est le moment, vraiment, j'ai senti que l'énergie monte et voilà, ça y est, ça marche maintenant. Et le Covid, le confinement, au début, oui, j'étais vraiment choquée et perdue. Mais en même temps, au début, je me suis dit, peut-être, je prends des vacances, je vais me reposer enfin. Peut-être je m'arrête, peut-être c'est bien de m'arrêter, parce que vraiment, je n'arrêtais pas de bouger, voyager, tout ça. Donc, je me suis dit, bon, peut-être c'est pas mal de me reposer et me reposer un peu. Mais au bout de 2 semaines, je commençais à m'inquiéter. 2 semaines, je me suis bien reposée. Bon, c'était bien. C'était bon. Ok. Voilà, 2 semaines. Mais après, je commençais à m'angoisser. Je me suis dit, peut-être ça peut durer longtemps. Apparemment, ça peut durer un mois, peut-être 2 mois, le confinement. Et je commençais à m'angoisser. Puis quelques élèves ont commencé à me poser la question, est-ce que tu as fait le vidéo YouTube ou le cours en ligne, etc., etc. Parce que ça peut durer longtemps. Et au début, je n'ai pas du tout envie de faire ni vidéo YouTube, ni cours en ligne, parce que je ne suis pas quelqu'un d'informatique. Je ne sais pas du tout. Et je ne sais pas quoi, je ne savais pas quoi faire, cours en ligne. Pas du tout envie. Au début, j'ai refusé, j'ai expliqué à mes élèves que je n'ai pas du tout envie de faire au début, mais bon, peut-être je vais faire une vidéo YouTube. Donc, pratiquer avec mes vidéos YouTube. Et c'est pour ça que j'ai commencé ma vidéo YouTube. Mais après, j'ai discuté avec d'autres collègues qui est également le directrice de studio de yoga. Et tout le monde commence à se mettre le cours en ligne. Et après, donc du coup, je me suis dit, bon, maintenant, je suis obligée de commencer le cours en ligne parce que sinon, ça ne va pas tenir le studio. Donc, par la nécessité que j'ai commencé le cours en ligne au bout de 2 semaines de confinement. Ah oui, donc tu as été Voilà. assez vite. Ça a été assez vite aussi Oui, finalement. assez vite. Oui, assez vite. Mais il y a certains studios qui commençaient tout de suite. Dès que le confinement commence, ils étaient prévenus. Je pense qu'ils étaient déjà préparés. Tout de suite commencé. Et moi, j'ai pris un peu de retard, 2 semaines, mais bon, plutôt, voilà, pas mal. Ouais, j'ai vu qu'il y a pas mal de studios qui commencent beaucoup plus tard aussi, donc 2 semaines, je me suis bien reposée. Donc voilà, après, on a commencé le cours en ligne. Au début, bon, c'était pas évident, mais bon, après, et après, ça a été pour moi, mais finalement, ça m'a fait plaisir de retrouver mes élèves, même à travers l'écran. Donc ça m'a vraiment beaucoup touchée de donner le cours en ligne. Finalement, c'était très bien. Ça se passait plutôt bien parce que tout le monde était à la maison, donc il y avait beaucoup de monde. Une fois, c'était l'année dernière, 1er mai, tout le monde était là. Donc, il y avait presque 50 personnes. C'était un record. C'est la première fois et c'est la dernière fois, mais il y avait beaucoup de monde et puis beaucoup d'élèves m'ont suivi donc, en ligne.
Et puis il y a d'autres aspects importants, c'est que ça m'a structuré ma journée. Parce que si on fait rien, on déprime, tu vois. Donc, j'ai programmé mes cours, un cours le matin, un cours le soir, fin de journée, comme ça, un ou deux cours par jour, de lundi au dimanche. Et du coup, ça m'a vraiment structuré la journée, ça donnait le bon rythme. Et donc ça m'a sauvé ma vie. Financièrement, oui, mais dans ma vie, au niveau psychologique, ça m'a beaucoup aidé de, de trouver un bon rythme. Voilà. Et puis, bien sûr que l'État, les aides de l'État aussi, ça aide beaucoup pour qu'on puisse payer le loyer, les charges, etc., etc. Parce que même je n'utilise pas le studio, bah, il faut payer. Donc, Ok. mais Du coup, tu continues. Comment tu vois l'avenir si demain, ça y est, ils nous disent on réouvre euh, parce que ça y est, tu as le droit de réouvrir. Comment tu vois les choses dans ton travail? bah, mon travail, ça quelque chose, ça continue, ça veut dire que je garde le cours en présentiel et le cours en ligne en même temps. Ok. Je vais faire les deux en même temps. Parce que pour l'instant, déjà l'année dernière, après le confinement, lorsque j'ai ouvert le studio, et je pouvais pas accueillir beaucoup de monde dans le studio parce qu'à cause de voilà, distanciation sociale et tout ça. Donc là, je pouvais accueillir 10 personnes maximum, par exemple, beaucoup moins qu'avant Covid. Donc du coup, c'est pas du tout rentable, tu vois. Du coup, donc j'ai continué le cours en ligne en même temps. Et aussi, il y a beaucoup de gens, quelques élèves, ils sont quittés de région parisienne parce que ils peuvent plus vivre à Paris parce que la vie est devenue chère, parce qu'ils ont perdu leur métier ou ils préfèrent vivre à la campagne ou près de la famille, etc., etc. Il y a plein de raisons. Ils sont partis à d'autres régions. Donc, eux, ils voulaient continuer du coup avec moi, donc, en ligne. Donc, comme ça, voilà, ils peuvent me suivre le cours comme avant. Et aussi, grâce au cours en ligne, j'ai retrouvé mes élèves qui sont partis en étranger, par exemple à New York. Donc, ça, c'est génial. Tu as retrouvé Madonna. Ouais, ouais, c'est ça. Ok. Donc, ça, vraiment, c'est sympa. Un côté très sympa. D'accord. Donc, même si la réouverture bientôt, je pense, mais je pense que je ne m'inquiète pas trop. Je suis sûre que les élèves reviendront sur place. Peut-être pas tout de suite, mais petit à petit, ça reviendront. Et puis, je continue le cours en ligne, donc ça complète. Super. Super. Donc, du coup, tu t'es vite relevé et c'est top. Donc, qu'est-ce que ça t'apprend qu'est-ce que tu as appris de tout ce parcours finalement que tu as eu? Parce que, bon, il y a le parcours entrepreneurial, d'accord, qui date de 2017-2018, le temps de mettre en place, etc. Mais toute ta vie je pars du Japon, j'arrive en France, j'apprends la langue, j'apprends l'anatomie, je prends mes diplômes, j'avance, je continue, je voyage, je fais de la danse, je fais de la soupiste, enfin, voilà. Tout ça, qu'est-ce que tu retiens d'important, entre guillemets, par rapport à tout ce parcours? Tout ça, je pense que les expériences, même mauvaises expériences, l'expérience difficile, tout ça, c'est important, c'est nécessaire pour trouver le chemin ou oui, c'est ça, pour le futur, pour trouver le chemin, pour trouver la vie. Voilà, c'est ça que je retiens. J'ai mis beaucoup de temps, j'ai mis il y avait beaucoup de temps, j'ai eu beaucoup de temps. Je me sentais vide, rien, nul, rien de quelque chose. Le temps,
comment on peut expliquer, comment je peux dire ça? Même le temps vide, même le temps qui ne passe pas grand-chose. Par exemple, là, le temps déprimé, par exemple, pendant un moment, j'étais déprimée quand j'étais au Japon. Je pense que toutes les expériences sont nécessaires. Voilà, construire notre vie. C'est ce que je ressens. Et Ok. après, le chemin s'ouvre petit à petit, grâce à ces expériences. Après, Donc, d'avoir ces expériences difficiles, bonnes expériences, n'importe, rencontres, etc. etc. après, dans ce que j'entends quand même, c'est que tu es restée forte. Tu n'as jamais lâché l'affaire. Ouais, parce que j'avais envie, vraiment envie de faire ce que j'aime. C'est ça. C'est ça. C'est D'accord. le, c'est la passion, ouais, qui m'a tenue aussi. Ouais. Mais moi j'ai une question. Tu n'es pas obligé de répondre à ça, mais c'est effectivement, comme on peut le noter, entre guillemets, tu n'as pas monté ton entreprise à 22 ans, du coup, puisque, voilà. Donc, voilà. Donc, du coup, qu'est-ce que tu aurais comme, j'ai envie de dire, comme conseil ou comme mot de motivation pour les personnes qui se disent, ah ben non, je suis trop vieux, je suis trop vieille, je peux pas, c'est plus le moment. Qu'est-ce que tu pourrais Mm. leur dire pour finalement les motiver? Ouais, ben, je pense que déjà, c'est pas d'âge. C'est pas l'âge non plus. C'est pas du tout l'âge. C'est, mais si c'est vraiment envie, il faut garder cette envie et se préparer petit à petit. Et petit à petit, se préparer. Et un jour, pour attendre, le moment arrive. Voilà. Parce que le moment n'arrive pas d'un seul coup. Il faut se préparer petit à petit. Et si on se prépare, sûrement le moment arrivera. Voilà. Si on ne se prépare pas, jamais on n'arrivera. Le rêve ne sera pas réalisé. Ça ne va pas venir comme ça. Donc, il faut garder cette envie et se préparer, s'informer et voilà. Et puis communiquer, aller chercher, rencontrer des gens et se nourrir, etc., etc. Se préparer, voilà. Et patienter le moment, ce moment. Et si le moment arrive, il faut plonger dedans. Voilà. On a peur, oui, bah oui, bien sûr, mais si on ne plonge pas, et voilà, ça ne marche pas, ça ne marchera pas. Donc, même si c'est peur, bah, on est peur, si j'ai peur, si tu as peur, si, si c'est le moment, si c'est senti que c'est le moment, poum, il faut entrer dedans. Et c'est ce que j'ai fait. Même si je ne trouve pas le local, bon, j'ai monté la société. Bon, après, bon, j'ai senti au fond que je peux trouver un local bien. Donc, voilà, c'est ce que c'est. Ça, ça c'est passé. Il faut le croire aussi, il faut le croire, vraiment le croire. J'ai cru, vraiment. Et puis maintenant aussi, j'ai plein de difficultés, mais je crois, je vois et je crois que mon studio et mon société se développent. Ça, Mm. je sens et je crois. Ouais, il faut le croire. Ça, c'est important. Super. Mm. Super. Franchement, Kazumi, bon, évidemment, je mettrai le lien de ton école et de comment dire, ta chaîne YouTube et la manière dont tu fais pour que les gens puissent s'inscrire à tes cours en ligne. Mais Ouais. déjà, je veux te remercier pour ce super témoignage là, parce que je savais que ça allait être un super témoignage, mais là, c'était un super témoignage, vraiment. Donc, non, c'est vraiment génial. J'espère que ça inspire un maximum de personnes, peu importe d'où ils viennent. Mm. On peut Mm. tout réussir à partir du moment où on a la passion et comme tu dis, on y croit, Mm. tout est possible. Mm. Et Mm. moi, je reviens de cette histoire. Quoi. Tu viens du Japon et tu fais ça en France. Mm. Voilà, si tu y arrives, il y a n'importe quel Français qui a envie d'y aller, il va passer par des étapes complexes, c'est sûr, mais il y arrivera aussi, c'est sûr. Ah oui, c'est plus facile, ça va être plus facile que pour moi, ou peut-être
ouais, peut-être pas, mais ça va, oui, c'est possible. Voilà. Si on essaie, on se lance, c'est possible. Si on ne se lance pas, c'est pas possible. Ça Ah, ne marche d'accord, pas. voilà, c'est ça. Voilà. Super, merci infiniment. Marche pas, c'est pas grave. Il faut essayer. Si ça marche pas, c'est pas grave. On essaie d'autres choses, d'autres façons. Il y a d'autres solutions. Ce sera le mot de la fin. Et je te remercie infiniment, vraiment, merci beaucoup. Merci à toi. C'est au Ça fait top. Et franchement, à très vite et porte-toi bien et bonne continuation et longue vie à Studio 3 et à toi. Abonne-toi.